tal, gente? Vamos a seleccionar Loquillo versus Chuti. Cuartos de final, FMS Internacional. Versus Loquillo es un shock, man. Uf. Qué ara, Loquillo. Es un shock, man. DJ Pacha. Lo tenemos. Fucking let's go, fucking let's go, fucking let's go. Que nos damos el pie. Que no pueden Empezaba contar. yo te dije que empezaba yo. Yo gané en piedra, papel o tijera. Y te dije que empezaba yo. 2, 1, tiempo. Chuti, si eres el campeón, ¿por qué estás asustado? Yo no lo estoy porque aquí estoy a tu lado. El que dice empieza viendo rapeado. No es mi problema que no te hayan informado. Porque tienes tantos videos de rimas repetidas. Yo no tengo una terminación en mi vida. Por eso ya lo saben, me que trepe. Esa pensada y la de asesino la repetió 7 veces. Oye, amigo, ¿no sabías que existe el desodorante? Pues claro que sí, pero es que huele el de delante. Porque ha sido aficiante. Huele a mierda por la pregunta que ya te habías pensado antes. ¿Por qué no te pensionas si te estás quedando calvo? Porque de la edad ninguno estamos a salvo. Y eso deberías entenderlo con cariño, ya que eres un anciano haciendo el payaso ante niños. ¿Qué se siente haber perdido el primer round? Que ahora pregunto yo, ¿es que todavía no te has enterado? ¡Celebramos en 3, 2! ¿No te enteras una mierda del formato? No tengo problema, es que como soy el novato, entonces Diosito, yo te pido perdón por ser novato, por pararme, por matar al campeón. ¿Sí? ¿Y tú has sido campeón de algo? Sí, hermano, como trovador yo valgo. Estoy aquí porque yo soy un don nadie, que hoy se ha convertido en el mejor freestyler. ¿Ah, sí? ¿Y también eres mejor rapero que Clan? No, las cosas como van. Ese mar es grande, no le gané de balde y en honor a Clan, salten. ¿Le pones a saltar con las rimas de otro? Hermano, es que estoy loco como un potro. Lo siento, tú eres Dios, pero tampoco, por más que sea Dios, hoy te gana el loco. Ay, esta ronda. 1-0. 1-0. Y ahora sí, se viene el segundo round. Se viene el segundo round. Alguien dice que es 1-0, otro dice que 1-1. No sé, pero ahora vamos a ver en este round. ¡México está listo! Era un carbón y ahora soy un diamante fino. Ten mucho cuidado porque estás en mi camino. Hermano, hoy voy a pasarla divino, porque yo no soy rapero y tú no eres asesino. Y estuviste en Colombia en mi gobierno. Yo no te temo, eres un niño tierno. Echaste allá la rima del infierno y se levantó un olorcito a cuaderno. Porque la escribió, todo el mundo cuenta se dio. Te mando pa' tu casa, hoy te pensionas, literalmente Dios. Descansa en paz, voy a ganarle, disculpe, yo no le tengo miedo, pa' que ellos disfruten, lo voy a eliminar, hoy Loquillo lo escupe, me voy a la final con la Virgen de Guadalupe. Pa' su puta casa, hermano, hoy gano por la raza. Hoy lo vuelvo puta mierda, vino como campeón y se va como reserva. ¿Qué está pasando? ¡Son! ¡Estoy ganando! ¡Fue puta! Porque me tildan, no te salva ni el milagro de las trenzas de Matilda. Ya sabes, me lo apaño, así que vas a ver que yo voy a acabar contigo. Por supuesto no soy asesino, porque toda la crew que me acompaña no la dejé en el camino, hijo de puta. ¿Pero qué me va a contar aquí? Yo tengo más huevos desde Madrid. Asesino me la come, yo ya le puso el fin. Y tengo tantos cojones que lo digo en su país, hijo de puta. Vas a ver que yo te parto, porque tú no eres para tanto. No es el asesino, loco. El chiste de que le habías ganado al clan, mejor cuéntaselo a otro. Porque yo te derroto, yo soy el mejor y lo noto. Porque sabes que soy el mejor, te tiene que acompañar una virgen para poder mirar a Dios. ¡Chúpala, bro! En la situación
Porque sabes cómo pierde. Improvisa y me responde una batalla de diciembre. Creo que no, este MC era comediante antes de venir. Ahora es abogado del free. Porque has hablado más por el asesino que por ti. 2-0, 2-0, 2-0. Estamos de acuerdo, 2-0. 2-0, 2-0. Se puede soltar ya, bro. Dice que 2-0. ¿Quién gana? ¿Quién gana? ¿Quién gana? ¿Quién gana? ¿Quién gana? ¿Quién gana? No sé quién gana, pero México está listo. ¡DJ! ¡Soltalo! Yeah. 2-0. Sí, pero puedes remontar, no te preocupes, bro. Dicen que tiene la 3. Yo soy el mejor cabrón, no lo ves, ¿eh? Como yo te doy una paliza más de lo que te crees. Es por eso que te doy un palizón y yo voy a salir como campeón. No puedes hacer la negación, si eres el loquillo yo tengo razón. ¿Lo entiendes, cabrón? Claro que yo estoy al mando. Me la suda la polla que porque quieran a mi rival todo este le estén gritando. No diferenciamos tanto. Tú solo rapeas porque eres famoso, pero yo me hice famoso rapeando. ¡Chúpame la polla, pana! Me pongo en serio y este no me gana. Tu carrera no se parece en nada. Yo he aguantado 15 años y tú no aguantaste ni 4 jornadas. Es que esa es la verdad. Este hijo de puta no me va a ganar. De hecho que Loquillo está en esta internacional. Falta el respeto a los que estuvieron en la liga hasta el final. ¡Mediocre! Te hago un bizum pa' que cobre. Hay gente que lo necesita y traen a este hombre. Otra vez el capricho de un rico matando los sueños de un pobre. Bien. Buena. 3-0. Y encima por el agujero. Porque este no me va a ganar. ¿De qué sirve ser loquillo ante un loco de verdad? Sirve de mucho, baboso. El 3-0 es mío, que te veo nervioso. Llego, soy talentoso, te gano chuti, me la gozo. Hermano, odioso. Vete pa' tu casa, cabrón. Ya es hora, ya ganaste toda competición. Hoy ya no resucitas, es suficiente con la Virgen bendita. No peles el cobre, yo traje el sobre. Me dices a mí que yo le quito el dinero a los pobres. Hermano, la plata que me dan aquí mi raza, ¿saben en qué me la gasto? La distribuyo allá en las plazas. Cierto que sí que los he apoyado. Les he dado pasajes, les ayudo con mercado. Y tú lo mismo no puedes contar. Tienes todo por perder y yo todo por ganar. Y sigo para adelante. Estar pendiendo conmigo te parece algo frustrante. Te ves como un debutante. Tú no eres el mejor, eres el más importante. Pero desde hoy fallas. Ven, mi amor, por favor, tírale a este canalla. El trapo se cayó en mitad de la batalla, pero ha sido Chuti quien tiró y la toalla. No, eso no es igual. 2-1. 3-0, amigo. 2-1. 3-0. No, señora. 2-1 2-1. está mejor. 2-1. ¿Cómo va? 3-0, 2-1. Es que no puedo coger tanta ventaja. ¿Cuánto va? tampoco, Bueno. marica. ¿Quién va ganando? ¿Quién va ganando? 2-1. A ver, no se escucha. Ahora, escuchame una cosa. No por un palizón, pero Silencio. ahorita le está sacando Escúchame, la diferencia de se puntos para viene poder llevarse a la directa. El round deluxe. Donde mi ustedes opinión, son claro. protagonistas con el silencio, chicos. Silencio, por favor. Mira lo que está pasando. Sabes que a la gente la represento. Vine para ponerle un final feliz al cuento. Yo no te tengo miedo.
Y en las votaciones saqué muchísimo más. Fueron miles, pero vine por 5 voticos más. 5 votitos más. Y eso dije. Tú estás aquí porque eres famoso, no porque seas bueno haciendo freestyle. Mejor que tú serían el Rader, Bihai, eso es algo que salta a la vista. A Franco también le ofrecieron entrar en los votos y dijo, no me lo merezco, así que hasta la vista. Eso es lo que diferencia a un señor de un famoso oportunista. Bien, bien, bien. Muy bueno. muy Viene bueno. a decirme a mí que yo soy un oportunista. Investiga mi carrera y verás que soy un artista. Y tú eres tampoco artista. Querido Chuti, aunque te duela, que pa' que te llamen artista ni te quitas la escarapela. Claro, esto de responderlo muy sencillo, porque hay gente de seguridad trabajando y a mí no me cuesta con llegar diciendo, no, yo paso, que soy loquillo. Y hay una explicación que la tuvieron que dar y te la voy a dar, joder. Yo también soy el mejor en lo mío y no le quito el puesto a nadie en el campeonato de ajedrez. Puros llorones, hoy no han podido con mis improvisaciones. Sí, yo gané Chuti por votaciones. Hoy para ganarte tengo más de 60,000 razones. 60,000 razones, men. 60,000 le voltaron a él. Pues yo creo que utilizó bots y es muy fácil de entender. Consiguió 60 y aquí no puedes ni conseguir 3. Mira cómo es el freestyle y las cosas como se dan. Sigue aquí el papelito que le di a Clan. Él se limpió el trasero porque causó lástima. Ahora te lo doy a ti, sécate las lágrimas. Me puedo secar las lágrimas, así es como los hombres consiguen pasar página. Porque todos me respetan, mira tu contrato, como lo tomas al pie de la letra. Le hablas a la letra minúscula, pero todavía te quedaba la mayúscula. Hoy te rompo el fémur y el húmero. Hoy no soy la letra, hoy te gano por números. Por números mi broda cree que me impresiona ni antes ni ahora. Que te den o que te jodan. ¿Quieres hablar de literatura, broda? Tú sigues un guión y yo vengo pa' que el resto coma. Mira, flacuchenta embarazada, saca por favor el flow que no has sacado nada. Muéstrame Dios, ¿dónde están tus roles? Que estás a punto de irte a llorar con otros españoles. Lloramos los españoles en diferentes batallas, diferentes situaciones. Eso es lo que define quién es el mejor de la historia. Porque yo te insulto a ti, pero no insulto a Colombia. No, ganaste en Colombia, tarado. Y tu triunfo todavía no te lo han dado. Disquera el infierno, lo habías mencionado. Esto es México, ganaste en el infierno equivocado. En Colombia toqué a full. En Colombia me fui al ataúd. Yo robé, tienes razón lo que dices tú. Pero ¿en FMS o en Red Bull? ¿Qué? 3-1. 3-1. Qué loquillo. Lo hiciste muy bien, lo hiciste muy bien. No, Se ganó. Sí, de hecho. ¡Jurados! Bien ganado. A la cuenta de 5, 4. Hey, gracias, los quiero mucho. La buena, que iba el freestyle.